kali ini saya kedatangan Mbak Siti ya, yang mengalami kasus sakit menahun, batuk menahun ya, batuk menahun, terus juga mengalami gatal dan juga ada perasaan mual ya di bagian perutnya. Dan syukur alhamdulillah ini untuk tahapan terapi yang kedua ya, kondisinya jauh lebih membaik ya. Mudah-mudahan semakin membaik, semakin sehat, semakin dijauhkan dari penyakit Mbak ya. Untuk gatal-gatalnya kondisinya menurun ya. Oke. Terus mudah-mudahan batuknya juga segera berangsur-angsur membaik, tidak batuk-batuk lagi, dan perasaan mualnya juga mudah-mudahan juga semakin membaik. Oke. Dan itu sudah berlangsung 1 minggu yang lalu atau 2 minggu yang lalu untuk terapi yang pertama? Lebih 2 minggu. 2 minggu yang lalu ya. Oke, jadi untuk pertemuan yang sekarang ini adalah terapi yang kedua ya. Mudah-mudahan melalui tahapan terapi yang kedua ini semakin membaik, semakin sehat, diangkat penyakitnya oleh Allah sehingga bisa beraktivitas kembali, aktivitas senormal-normalnya, sesehat-sehatnya. Oke. Siap untuk dieksekusi? Siap? Siap. Untuk para subscriber, untuk para penonton channel YouTube Romo Muhib, saya mohon bantuan doanya untuk mbaknya ini ya. Mudah-mudahan melalui doa-doa panjenengan sedoyo, melalui doa-doa Anda semuanya, Mbak yang satu ini ya diberikan kesehatan oleh Allah, diangkat penyakitnya oleh Allah ya. Mari kita baca suratul Fatihah. Semoga melalui wasilah suratul Fatihah ini penyakitnya langsung diangkat oleh Allah Mbak ya. Bila hadini Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semoga kondisinya semakin membaik ini semakin tambah membaik, semakin tambah sehat ya. Siap diskusi? Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.